senior government. Uria wari munini wa Chancellor ndene ya University ya Chuka na kinya warujera giti kia ugavana kauntine ya Tharaka Nithi kithuranone kithiru, Professor Erastus Njoka, augite ati nigoka mwanka kaunti iu yone utongeria buria bukwagira amwe nabo augite akatongeria baria bari gitine kagita ga kuritira akari ngugi na kuingia mawirane jao ja kagita ga kampeni. No utaririe wagi bwa ngugi ja imwe ya thina iria itabarikitie, akiuga ntaira ya kuthiria untu bubu ni ibatere gucua. Mwate Mugambi na akurikithia. Gutuika uraromba giti kia ungavana ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi, Professor Erastus Njoka ataumbana kana gucinda. Auritie akari na nkinya atongoria ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi kugwatira bara bari itini kenda gutigira bakubaruthira bunthe bura bumbikana. Atongoria mau twathurire, twaugire tukamasupport. Na niu ni professor, nauga nkamasupport nontu riria namwirire ni nkwenda gutuika ngavana, nendaga gutuika ngavana kenda mauntu mabua. Riu ni twamathurire, mabati kurutha mauntu mabue. Na nauga antu mau ni mabewe vinya unthe. Wethirwa ta marigu maria nkwona baria, manenkerwe thumu, manenkerwe runchi, kintu gionthe gikwendekana kenda miaka 4, 5 ikithira riu, riu itigere minini. Njoka ariuga gwe naruthite na naruthire bwa kugana bura bugatura kuririkanwa na riitwa riake nthiguruni ino. Indi gaka ikagita ka bara bakarire iti kithuranoni kithiru gutigira bagukinya kirore mara magatura kuririkanwa na riitwa riao. Niu ni ndaruthire mauntu maria magatuma ndirikanwe maisha monthe. Muti maici? Riu namo ni maruthe kenda makaririkanwa. Miaka ino iri bo maruthe kenda makaririkanwa. Nkauga turi na thina mingi muno. Wagia bwa wira akiri nthuke imbithi, ariuga ikio gitumi gwe atwire itua ria kumira na kwenda kuthi kubathetera. Indi ariuga atinogoka mwanka atigire mara monthe endekithagia makuruthika. Ndari university, ndathomithia antu diploma, certificate, degree cionthe, na riria namathomithia, macema magauka ringi, makambira mandika. Riu nanogera bo. Ndauga buu bukuma. Riu antu maria mabati kumacuthira wira, methirwa mati bo wega, kana mati na skill ini. Nkinauga riu nkuthomithia antu, arimu, kila muntu, wira wakwa watigara wa kuthii nau nja, kenda twone kuria tukarutha industries, na kuria antu makandikagwa. Amwe na bubu ariuga kanya karacwaga kagita aku kari ogo, kwogu ikagita agata kuri gukinya. Na Tharaka Nithi barenda atongoria nchamba, atongoria bara bakathiaga kubakubiria nthiguru cia ruraya. Nkinauma, lakini ntagwata chance yenu na ntathura. Na ningwitikia chance igauka ringi, kenda ntonya andu thogu. Nontu ana mugatinda kukenua na kamu kanini, thina irwabo. Itwabo? Nitwenda muntu uria wina uchamba wa gucwa into inu kuuma ruraya. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.